Фатма? Ух ты! Хъӕдын дидинӕг. Дуду. Азурбай, Мурат. Тамерлан! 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 Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Цыппар ӕнгуылдзы сты хӕлар. Ацы ӕнгуылдз гага ссардта, ацы ӕнгуылдзӕй ныхсадта. Ацы ӕнгуылдзӕй кӕрдгӕ чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ацы ӕнгуылдзӕй хӕргӕ ам-ам-ам-ам-ам-ам. Ацы ӕнгуылдз та ӕрмӕст кӕугӕ хи-хи-хи. Тамерлан, кӕс-ма. Тамерлан, Тамерлан, рауай-ма.